Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amu hana taramnog sari ngasi amuk mayamgi ngaihak pothana na bagidamagta anauba Manipuri translation story amakak puduna laksari wari sige maming yonthokpa wari masa sige aiba French writer Guy de Maupassant Maitai ronda Tongbram Gulamzat Maral lairaba miyoy ani Sizaire Isidore Brumen amasung Prosper Napoleon Cornu Esizeski Wael Sangda Wael taunaba pusilakle makoy ani phabagi maramna Sizaire Isidore Brumen kinupi Madame Brumen to makoy ani sangduna hatna na bahonay haibagi maral dugini makoy ani do nakal da maral lairaba miyoy singi phamna na bathariba phalsang sing aduda phamhalami makoy ani mag lawmi ngagtani Brumendi mi pi adubu masari taking makut makong loy ni teli makok to bolgum na matuntay mamay do ngang laynay makok tumak magi haksang aduda kindu na layba mali aduga masamakso nemlaga matumtaba gumtawi taseng badi mga kisarug to masada yawda bagum tawrami masagi senpam na okloy bani aduga laypam na Krikuitot district ki manung dalayba kasi bile la gaupikal kauba kungang adu dalayba ni aduga Prosper Napoleon Cornu na masapay yay marap oy na wangi mapambum sangi magi makokto pairap tawi sayong adu su koy taktay aduga mamit ani adu na yeng mada sempret nay liliba purit tu na sangtharag tu na makuyawi jangang masusang ba masamadu na makokta iralan na hauri maduna makoktagi haitharakpaduda magi maithong aduda tarakpada yengbada onthokna sunadaba phibam ama oirami motai sudainaba maithong ado ubada aubagi buningda akibabu pokkani mahakpu mayamna naaba pharaba haiba asemba maming oina thonbirami maramdi mahakna churchta mantra laywana singba sonbado yamna mapung phana sonbagi mawong ado atopadagi matau tamlami adubu magi khonjel du maksu linna khu kambagi matau gumlami churchta tawriba magi masada yawriba matau malhanbagi matik mayay aduna mana krikuitot ta famliba hotel aduda mi kayabudi puning singsilami sakhi oibagi phampham famlibi Brumen kinupi Madame Brumen to masa pabi lawmi nupi ni matam pumbada tumsit phada binupi amagum masado sok thana adum urami mafam aduda mahak masado lengdana phamduna lairami makul ani ado maku aduda karan chena punsilami aduga magi mamangda lairiba khudingmaktuda ipang pangjabagi matawdo phongdokpaga loinana muna lengdana yengduna lairami wayel mapu aduna magi wahang ado makha satharami Madame Brumen makoina nangi yumda laklaga ising pik thana hapa asauba drum amada nangbu langsilami haiba natra madugi akupa marol ado aingonda hayu sumna lepkhalu Madame do lepkhalle makokta angaubu masugi gamsa ama yesillabi Madame ado onthokna wang na ure phiral saikhong muk wang na bu ure magi khonjel ado yamna chinglaga ngangla ai nung hawai maku khoktuna laibani matam adumaktada makoy ani changlakpani makoy bu ubada ai thanta isada haijarami makoy ani se kari tawraba jano makoy se mahusa ga manade kaigumba phattaba ama tawrurabara makoyna aibu nakalomdagi yengakpagum tawrami thoidokna mamit sepna yengba konu aduna nakalomdagi aingonda mamittuna sepna yenglaklammi makoy ani punbado aina yengninglamde maramdi makoy ani bu punkrabadi afaba thabak amata tawkhidri aina hairami nakoyna aibu kari tawhonba pambano makoy pakum amata pirakhide aigi pungninda mipaiba poklammi nupi adugi wa tabada maral lai haiduna pharaba magi mapuroiba Brumenna taha na nang hororoi matagum hairai ai matamaduda yu ngawi atopa maga maral lai haiduna phaminariba konu aduna Brumen do onsillaga yamna lumna hairai akhoi ani mag yu ngawi hayu nangna thanta yu ngawbu nate nang minamba amata nganganu wayel mapu aduna sathibu mongda hairai nakoina haining leibasi nakoi animak
punna matam aduda yu thaktu na ngaure haining banatro Brumen na hairei madugi matang na singnaba amata laitre aikoi animak yu ngawi Kornuna makata na mateng pang silakhi masidi kanagumba amadasu hekta thokpa yaba ponida Wayel mapuduna nupiduda onsila Madam Brumen makata na nangi asumasing ado ingonda hayu nupiduna makata rai aigi nupana ingonda hairakhi nang lupa sama se ngasi se tanba pamra lupa sama haibase numit khudingi tanba phangba natabanina aina su hoi pami haire maduda aigi nupana ingonda hairai fare adudi namitu pangthoklo aduga aina haibadu nangna tau asi hairaga aigi nupaduna aikoigi asauba daramado lawbu chatkre daramdu ising yanaba pipe tugi makhada kasinda laibani mado mahangna tuhalaga induna saksang lomda purakle saksang mayaida mado yungkhattuna thamlaga mana hairai chalo ising sokluro aduga daramase ising na pik hek thandri phawba ising haijilu maramaduna aina pukhide ising baltil ani puduna chatle aduga ising solaklaga daram aduda haiba hore pung ama supna ising ado haire ising hairingai matam aduda aigi nupaga magi marup Kornuga lepa laitana glass amagi mathangda atopa glass ama mathang ju glass kaya lepa laitana thaklammi makoina ju thakpa loisilakpada aina makoida hairami nakoini mak nabukto pik thana yu thakle aina hairiba ising daram asidagi nakoigi puktuna thanba hele maduda aigi nupana khumlakhi madugi damakta warunu nasagi thabakto adum tau nangi saruk adum laksagani akoi khudingmak magi saruk thungnagadawribani mahak yu mapung phana ngaurabaduna mana hairibado ai thoina puning changsilude hairiba ising aduna dharma adugi mapan phawbu pik thalaba matam aduda aina aigi nupada hai hawjik aigi thabak loire dharma se ising thalle khudakta Kornuna aingonda lupa sama pire mado aigi nupana puthoktuna piba seldi natre maduda aigi nupana aingonda hairai nang lupa samaga amuk ahenba sel tanba pamlibra aina khumme hoi maramdi sel aduk thuna phangba punna phangba haibase mamangda amukta oikhidri maduda mana hairai adu oiragadi phi hongdoklo aina hai phi hongdokpa haiba hoi mahangna khumlakhi kaya yamna hongdokadabano nasada nungaitaba poklagadi nang achonba phising ado sechilu maduda aikoi kariso haide lupa chama haibase lupa chamani aduna ai phi hongdokle adubu aina adugumba kanadaba mirem ani adugi mamangda makoina haibadumak tawgedi khandre aigi kokhi tupi furit athaba aigi khongup amadi mapanda setliba iskat lawthokle aigi nupana hairai khong moja adudi adum upayai ai aduk phadaba minate aduna ai ase tasengna hairagadi umna makki mama oiribi mapung phana phijon setrabi ip kamanare makoi ani do makoina phamlamba chawkri adudagi hogalakle adubu yunga ubaduna masa singado chumna lepchaba fawba ngamdre makoi do ka ahena yunga ure mata maduda aina isada hangjarami makoina tawgadori basi karino aigi nupana magi marup Kornuda hangai nang thorang loirabra Kornuna khumlai loire khudakta makhoi ani changsilaklaga aigi nupana aigi kokta paire aduga Kornuna khongda pairaga makhoi ani changduna ising pik thana yawba daram aduda aibu thadananaba thorang thorakle ai khonjel hauna laure maduda aigi nupana hairai tumillayu apangbi nupi makhoina aibu thangalaga namduna drum aduda thadare ising aduda ingbana isagi saru pumnamak chik laubugum tawre matam aduda aigi nupana Kornuda hai yarabra Kornuna khummi yare mathangi mikupta aigi nupana magi marupta hai makokti ising manungda lupsindri aduna aikoina horen chang onbada soidana khenaba laigani maduda Kornuna khumlai adu oirgana makok ado lupsilodana khudakta aigi nupana aigi kokto namduna faraga aibu ising aduda lupsilami aibu irakna handuna hatkadawribara aigi natonda ising changsilaklami ai siradra haina pungningda kiba pokle adubu
mahaksu mapungning da akibado fauduna aigi koktu thuna thadokle aduga haira'i chalo nasado kanghaluro napi hongdokluro Brumen ki nupi aduna makha tara'i khudakta yumgi saksang thadokduna ai sele aduga yumlonaba mi amagi yumda sangle mahakna ingonda magi minai nupi adugi skat ama pire maramdi aigi isada phi thongdrabugum tawrabani loinana aigi wari ado taraduna mahakna khungangi saukidar oiba Maitre tikot pu kaurure aduga mangonda krikutot tana satuna police kauhalure matungda ai police aduga loinana ai yumda lakle aikoina yum yaurko matamdadi aigi nupaga magi marup kornuga yaulaba ani khanabagum phunaduna leiramni aigi nupaduna kanna laurami nangna hairibadu chumde aina nangonda hairibasini yamdrabada daram manung aduda leiribase ising cubic liter amani aduga aikoina sang ona nabagi tawruriba mawong ase afaba mawongsu oidre magi wado taraga kornuna amuk laura'i baltin mari haibase saurakpa cubic meter amagi tangkai mukni nangna mara yetpagi kana balairoi aina haibasina sumgani adudagi police officer ado laklaga makoi animak phare masigi makha tabadadi ai thoina hainingai leitre nupi aduna wafam ase hairamlaga mahak pham thakre Wail sangi manung dalai bapumna aduna magi paudam ase taraga khonjel thokna noklamni aduga atai ukil sing aduna ingak naktuna amaga yengnaramni wail mapu aduna haira'i bandi oiraba kornu asigumba fatraba thodok asigi thawin sin pumna magase nangna tawbani haina khalli nangdi kari haningai lairi kornu ado magi matang lakna duna hogale aduga haira'i ikai khumnajaraba matamadu dai yu ngaure Wail mapu aduna khonjel hauna haira'i ai mado khangle nangi wa makha chathau ai pumna makto haijage ayuk pung mapan mukta ba matamda Brumen na aigi phomda laklamni aduga thakna na ba yu glass ani piu hai makha ta na mana ingonda haiki kornu glass amana nangini asumna aiga maga mai onsina duna phominare aduga yu thakminare Nolupagi pibam da aina sumangonda glass amamam lauduna thakminare adudagi mathang thakminaduna numit yungba matam phawbu thakminare matam adudadi aikoi animak punna yu ngauminaba haibado oire adudagi Brumen to kappa horaklamni maduda aigi thamoida magi damakta yamna nungaitaba fawramni aina mangonda karigi damakta aduk thawai nungaitabano hanglamni Mana sagol se numit phawbugi manungda lupa lising amagi asin balaire haire mado tabadai khajiktang di ingthare adudagi mana khudakta ingonda hairakhi ai tangai fadana aigi nupi ase yonthokpa tare ai yu yamna ngaure madugi mathakta ai isamaksu nupi leitraba pakhra amani adomna khangbiribaduni adudagi magi wangang aduna aingonda kaigumba kharadi fawrami tasengbadi ai Magi nupiri masaksu khangde adubu oiningba oirasanu mahak nupini natrane aina mangonda hanglami nangi nupi ado lupa kaya da yongadawono mana khumlai lupa lising ani di lauge maduna aibu ngakhan badi taukhide maramdi magumna aisu mata maduda sapana na yu ngaure aduga ai samakti lalol itik tawjabanina cubic meter haibase karino haibadu ai tasengna khangjai Mase liter lising ama haibani madudi aingonda sunare adubu aina khalli mamaldi ko na lepna basu yaida pot khuding makki mamaldi pot tugi afafatagi makha ponba ngagtani aina mangonda hangi nangdi cubic meter da kaya lauge khalliba mana khumlai lupa lising ani di lauge khalli magi paukhumado taraga ngagtuna ai thebagumna khangchong khalami maramdi aina khanbada kaidongnungda sunupi amana lumge lummabada liter lising ahum dagi di heloi aduna aina hai madudi tangmalli mara khumlai ai madudagi hanthabadi ngamlaroi madudagi hantharabadi aingonda yamna mangjarani magi wado taraga aina khumlai nangna khanglibaduni ok kaktuna yoliba kanagumba ama kaisu kanadabada ok kaktuna pangyon yonba nate masa na mi khudingmak masagi karbar khangjabani maral leiduna faraba kornuna wayel mapudugi mafamna makhata na hairai oksa kaklaga yonba kanagumba misat amana magi sendong phangjanaba yamna seksinna
masa khingna sadumado yolabasu aina mangondagi henadum sendong phangnaba cheksinna honajaba mioi amani aduna aina aigi marup Brumen ta noklaga haiki nangi nupi ado khara naha oiribi oiragadi nangonda adu ada yamna tuka thidana nangna haiba mamalado piba yabani adu mahakti nangonda luhongduna matam sangna lairure yamna nauribi haibadu su thokte fare aina nangonda cubic meter amada lupa lising tara mangadi pirage madudagi paisa ama phawbe hen mangamlaroi madu nang yarabra aigi marup Brumen na khumlakhi maduda ai yare chumna hunafam thoi haiduna mamal hullubagi wanida aisu yare asum tauna aikoi yanaraduna amaga lengonaduna thongminarakle taibang pana sida aikoi amaga awa ana tarakpa matamda tengbang na pham thoi adubu aigi pukningda akiba ama phaurakle aina mangonda hangi nangi nupi adugi haksangi sangado onanaba mahakku mahilangba isingumba amada thadadrabadi karamna ongani mado tabada aigi marup Brumen na magi wakhalolado aingonda sandokna tagla i mahak yu ngaure mahakna haira i madugi damaktadi aina asauba daram ama sijinagani daram adugi mapan yauna ising pikthana haigani maduda aigi nupi ado thadaraga lubhangani mana isingda hek lupaga daram adudagi sentharakpa ising ado kaya yamna sentharakpage haibado olaga loire maduda aina hai ai khange adubu sentharakpa ising adudi maikai khudingda takhini ising ado karamna khomjil hogani madudagi mana ingonda khonjel hauna noklamni aduga haira i aigi nupira daram manungdagi hek kakhalaba matungda hanghallamba daram adugi ising ado amuk haijingani aikhoina kona haijiliba daram ado thalaliba ising adugi sang aduna aigi nupigi masagi sang adum oijarani aina asum khanbada ising baltin tara amuk nauna haijinba yai mado cubic meter amagumba oiba yai kornuna makha tara i yu ngauraba fawba mahak apangba mi ama haibado oidri isam samna mahak ase puksel fattaba haisingba ahal amani subchinna hairabada asumna hainaraduna aikoi magi yumda thonglare aduga aina magi nupi aduda hairap yengi magi nupi ado masak phajebi nupi amadi oiramdre kanagumba amana mabu hekta taseng ubu fangani maramdi mahak mafam aduda lengdana laire ai isa ithantana sonjaramni aigi ningbadi kaire adubu mado thoidokte masak phajagera thigera thabak suba ngamlaga loire amhage amhani masini ikai khumnajaraba wayel mapu kornuna makha tara i aina nupi ado uba matamda mahagase usiat amagum onthokna masa pabi haibado oirami subnagi liter chamri phaw mahag yoramloi ai isamak mahilang ba yu yonthok yonsin tawba minina khudingmak laina khangi wayel mapu aduda kornuna magi pawdo mado makha tara i Brumen kinupina mamangda adomda mabu isingda thadabagi wafam pumnamak hanana tambikre onba matamda aigidi mangjaba yamna laiki mara uppa khong moja magi phinungi senaba phi yauraga on khrabani adubu nupido ising daram aduda hapsilaga matungda madi songthoktuna senkhre aina Brumen ta hai yengu Brumen nangi nupi ase nanthokuna senkhre mana khumlakhi kaisu pakhat kanu aina mabu soidana fagani mahak tumba halakani matamaduda onbada walhobado ai soidana ongani aikhoi onbadi onki adu oiragasu baltil mari fawba thana olhudrabani asi hairaga mahak hauna nokhi magi nokpado lisang sitna noklamni mafam aduda ngak seliba sipai ama sangaktuna magi mananganda saina kanna thilamni asumna ngaihaktang ingthalaba matungda kornuna magi pawdo mado makha tana amuk sathara i nupi ado nanthokuna senkraba matungda Brumen na haiki mamal ngangnabagi wafam loinakre adubu mado matik chawa mongdi oikhide aina ngangbada khonjel hauna lauduna nganglammi thawang aduda mana aingonda phurakhi aina sumangonda handuna phure aikhoi animak yu ngaurabanina adum sangna phunarammasu yai adubu khudakta sipai sing laktuna aikhoi da saire aduga faaduna yenda porakle asi hairaga mahak phamthakre Brumen su kornuna hairiba pumnamakto sumle haina yajare wayel sangi ukil singnasu nakpoi sauning boy makha tana wangang khidre
Pung ama haukraba matungda wayel mapu aduna nupa nupi luhongba haibasigi wangkraba matik mayai pumnamak ado saibaga loinana makoida sandokna takpire loinana lalolitik taubu matamda sendongi khanba haibasigi su pankhai amadi laigadabani haiba wa kaya haire mamaithangda Brumenna magi nupi ado loinaraga mayumda satminakre Kornuna magi lalol itik tuda makatana mai onsinkre